okanye ukuthendiza ukhumsha mali bonke igama. Hayi akhona sizawuzana. Amen. Bazalwane, there is a microphone mamitsheleni kwakho. Yes. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. Let me welcome you, saints of the living God. And everyone who is watching us online. Welcome to the message of grace. Hallelujah. We are taking our reading from the book of Galatians chapter 2. Verse 20. Hallelujah. Amen. Galatians chapter 2 verse 20. Amen. What language do we have them? Okay, you can read, please. Yes. Verse 20. Ndibethelelwe emnqamlezweni noKristu ayisendimke odla ubomi uKristu ke oselesidla ubomi kum ubomi ke endibudlayo ngoku ndisenyameni ndibudlela ekukholweni kunyana kaThixo owandithandayo wazinikela ngenxa yami. Hallelujah. Let me read from this. I have been crucified with Christ, and it is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself up for me. Glory be to Jesus. Hallelujah. The title of our message is It is a lie that a believer must die to self. Hallelujah. Amen. It is a lie that a believer must die to self. And allowing this person to come in. And they take him to the king's house. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. When he arrives, the king welcomes this person. The king says, welcome home. You are now part of this family. You are now one of us. Hallelujah. Amen. Then the person feels welcome. Hallelujah. And in turn, the servants are talking to this man who's been just welcome in this family. Saying to him, now that you are a part of this family, now that you are the son of the king, you are welcome. However, hallelujah. Amen. Every day, in order for you to make sure that you are the king's kid, never mind that you are welcomed already. You go to that gate through which you entered.
Whatever you do, but make sure you go to that gate. Nantoni oyenzayo kodwa qiniseka ngokuba uye kwela gate. Whether you open it or you do it, but go to that gate every day. Nokokuba uyalivula kodwa yakulo imihla yonke. As a person who is just arriving, Njengomntu ofikayo. when you go to that gate every day Xa usiya kwela sango zonke iintsuku. and enter through that gate every day, Ungena kwela sango zonke iintsuku. then you will be making sure that you are a king's kid. Ngeke ke uyaqinisekisa into yoba unguye umntana wekumkani. Is it that not hurtful, Bazara? Ingaba oko kubuhlungu. This is what the preachers have done to the believers. Kuko oku okwenziwe ngabo abafundisi kubo abakholwayo. Jesus went to the cross uYesu uye emnqamlezweni. and he opened the door. Wawuvula umnyango. He opened the gate wide Waluvula ngokubanzi isango. and called upon everyone who is willing to come in. Wabiza wonke ubani onqwenela ukungena. And everyone who has accepted the invitation came. Naye nabani na oye wamkela isimemo weza. And he was welcomed by Jesus Christ. Yena wamkelwa nguYesu Kristu. And the person was in Christ, Lowo okuKristu. and the Christ was in this person. WakuKristu wakuye uKristu. But the preachers say, But abafundisi bathi in order for you ukuba wena to live for God, ukuphilela uThixo. the very same God who has already welcomed you, Yena kanye noThixo omnye usele ekwamkela. you have to go to the cross every day. Funeka uye emnqamlezweni zonke iintsuku. Whereas even Jesus is not at the cross. Ekubeni kwa uYesu engekho kwasemnqamlezweni. Jesus is at the throne Uthi uYesu Kristu usekuhlaleni in heaven. ezulwini. Hallelujah. Amen. This is what the preachers have done, Yilento abashumayeli abayenzile including myself. nam kanye. But this is what now we are trying to correct. Ngoku kodwa lilo kanye ixesha loba sikulungise oko. When you are in, Xa uphakathi it means you are in. ithetha uba uphakathi. You can never be out. Awusoze ube ngaphandle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible says, iBhayibhile ithi I have been crucified ndibethelwe with Christ. nguYesu. Malibonge igama lenkosi bathandeka. Hallelujah. I have been crucified Ndibethelelwe nguYesu. with Christ. This means Oku kuthetha the old self umntu omdala died wafana with Christ. noKristu. Okay, first Christ died for us Okokuqala nje uYesu wafela thina, and was buried for us, wangcwatyelwa thina, and he rose again for us. wavuka kwakhona for thina. But when we accept the invitation, Xa samkela ubizo, when we accept Jesus, xa samkela uYesu Kristu, we are meant to die with Jesus. simele ukufa ke ngoku noKristu. We are made to be buried with Jesus. Senziwa sife kunye noKristu. That means the old man Lithetha ukuthi umntu omdala has died, ufile, buried, wangcwatywa, and gone. wemkanje kanjani. Then on the resurrection day, Apho ke ngoku kulikini yovuko, it is a new man that arises from the dead. ngumntu omtsha ke ngoku ovukayo ke kwabafileyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now the question is, Umbuzo ke ngoku ngulo, if we have to place, as they say, our faith in the cross, okokuba ngaba sinako ukubeka njengoba besisho uba ukholo lwethu lusemnqamlezweni, does that mean we are still the old man? ingaba ke ngoku sisengabantu abadala? Hallelujah. Yes. The new man. Umntu omtsha, No. Even if the old man kanye noba ngumntu omdala believed in Jesus, ukholwa kuKristu, the new man umntu omtsha still believes in Jesus yena ekholwa kuYesu because of what Jesus did. kuba uYesu ekholwa kuba uYesu wawenza oko. Now, what did Jesus do? Wenzani uYesu? He opened the way. Wavula indlela. The cross opened
the way. umnqamlezo wavula indlela. Now we are in. Ngoku singaphakathi. We have arrived. Sifikile. Let us live by faith in Christ. Masiphile ngokholo kuKristu. Glory be to Jesus. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. The cross was a one-way journey. Umnqamlezo wawuyiyo yona indlela yokuphela yohambo. We never heard of anyone Ayikho enye ngaphandle kwayo. who was crucified many times. Owangaka abethelelwa amaxesha amaninzi. Glory be to Jesus. Hallelujah. Even Jesus himself Yena uYesu qobo was crucified once and for all. wabethelelwa kabani kuphela. Malibonke igama likaYesu. Hallelujah. None is crucified repeatedly. Akekho umuntu obethelelwa ngokuphinde-phindeneyo. Jesus. Now, Christ doesn't live in the body of the old man, uYesu akaphili kumzimba womuntu omdala. but he lives in the body of a new man, Uphila kumzimba womuntu omtsha. a new creation. Isidalwa esitsha. Now, the new creation Isidalwa ke ngoku esitsha. lives by faith Siphila ngokholo. in the Son of God. Uye unyana kaThixo. That is what Paul says. Kuko oku uphola kutsho. The new man Umuntu omtsha lives by faith uphila ngokholo. in the Son of God. Unyana kaThixo. He does not live by faith Akaphili in ngokholo the death of Christ. ekufeni kukaYesu. Hallelujah. Hallelujah. But we live by faith Siphila ngokholo in the resurrection life of Christ ubomi bovuko lukaKristu. because of what Christ did. Ngenxa yomsebenzi kaKristu. Alibonke igama lenkosi. Amen. Alibonke igama lenkosi. Amen. Why we are not allowed to have faith in the death? Kutheni singavumelekanga ukuba sibe nokholo ekufeni? It is because biblically, Ngokwesibhalo, death means separation. ukufa kuthetha iyaxukwana. Hallelujah. Hallelujah. Death means separation. Ukufa kuthetha iyaxukwana. The death of Christ Ukufa kukaKristu separated him from the Father. kwamehlukanisa noThixo uyise. Do you want to place your to believe in that, to live by that? Ufuna ke ngoku ukuphila ngolo hlobo. Do you remember Jesus crying? Uyakhumbula uYesu elila. My Father, why have you forsaken me? Bawo undishiyelani na? The death of Christ, Ukufa kukaKristu, the cross, umnqamlezo, is the place of judgment. yindawo yomgwebo. The cross Umnqamlezo, is a place of separation. yindawo yokwahlukana. It was there that God judged sin Kulapho uThixo wasigweba isono upon Christ. phezu kukaYesu. The cross is a work Umnqamlezo ngumsebenzi between God and God. phakathi kukaThixo noThixo. No man was there, Akukho muntu wayephaya. and no man was allowed to be there. Kungekho muntu futhi owayevumelekile babe phaya. That is why Ingako on that day there was utter darkness. olwa suku kwakongama ubumnyama. Hallelujah. Hallelujah. In that darkness, Kwaba umnyama that's where God kulapho uThixo delivered his wrath wakhulula khona umsindo wakhe upon Christ. phezu kukaKristu. No one saw that Akekho umuntu okubona oko. because no one was allowed to see that. Kuba kukhona mnye owayevumelekile bakubone oko. Only Jesus Ukuphela kukaYesu Kristu took upon himself owakuthathayo phezu the wrath of God wamkela umsindo kaThixo kuye on our behalf. esamkelela thina. So our faith Ngoko ukholo lwethu is not in the wrath of God. ukho emsindweni kaThixo. It is in the Son of God Ubunyana kaThixo who took that wrath owathatha la msindo upon himself kuye kanye on our behalf. esenzela thina. It is Jesus UYesu all the way. oko. It is Jesus UYesu all the way. yonke nje indlela. Glory. Amen. Bakona bathandekayo. Amen. Praise the Lord. Amen.
lives for God ngoku ke okholwayo uphilela uThixo by being crucified with Christ. ngokusolo ke bethelelwe noKristu. Hallelujah. Amen. A believer lives for God Okholwayo uphilela uThixo because he was crucified with Christ. kuba wabethelelwa noYesu. Now the question is, Umbuzo ke ngoku ngulo, how in the world kwenzeka kanjani ke ngoku emhlabeni be a crucified man live? obethelelweyo ke ngoku aphile? Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. How can you claim to be crucified with Christ, Ungakubanga kanjani ukubethelelwa noKristu whereas Christ was crucified centuries ago? njengoba ke ngoKristu wabethelelwa kudala iminyaka eyadlulayo? Only the scripture tells us how. Sisibhalo esisixelelayo uba kanjani. The scripture says, Isibhalo sithi when a man believes that Jesus died for him, xa okholwayo okanye umntu ekholwa ukuba uYesu wafela yena, listen carefully. mamela ngokupheleleyo, When a man believes xa umntu ekholwa that Jesus died for him, ukuba uYesu wafela yena, not when a man believes the death of Christ, nothi ukuba umntu ukholwa ukufa kukaKristu, but believing that Jesus died for you, kodwa ekholwa okokuba uYesu wafela yena, that Jesus Christ bore the punishment of sin. uba uYesu wathwala isohlwayo sesono For him, for yena, then God moves. ngoko uThixo wahambisa God takes that man's faith, wathatha ke ngoku ukholo lwalo mntu, because what represents us into esimeleyo is the faith. lukholo. What represents us Into esimeleyo is the faith. lukholo. What is faith? Ntoni ke ngoku ukholo? What is faith? Ntoni ukholo? Hallelujah. Faith is fidelity. Ukukholwa Ukuthembeka. ukuthembeka. Angibonga igama lenkosi. Hallelujah. Faith is reliance. Ukukholwa ukuxhomekeka. Glory be to Jesus. Yes. Faith is dependence. Ukukholwa ukuxhomekeka. So everyone must depend upon Christ Wonke ubani makaxhomekeke kuKristu in order to be saved kwenzele uba makasindiswe, and in order to stay saved. kwenzele uba makahlale sindisiwe. But what I said is that Odikutshoyo kubo when a man believes, xa umntu ekholwa. now to believe Ukukholwa is the action part of faith. umsebenzi wenye inxalenye yomsebenzi wokholo. To believe Ukukholwa is what you do. oko kwenzayo. Now, what are you doing when you say I believe? Wenzani ke xa usithi uyakholwa? The Bible says, IBhayibhile ithi I am entrusting my life upon Christ. ndithemba uKristu ngobomi bam. Hallelujah. Amen. When you believe, Xa ukholwa you are entrusting your life yes upon Christ. unikezela ngokukhomba ukuthemba nje uKristu. Hallelujah. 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 Amen. You release everything from you Uzikhulula kuko konke and place everything in the hands of Christ. into uyibeke ezandleni zikaYesu. That is believing. Kuko ke oko ukukholwa. Glory. I say that is believing. Kuko ke ukukholwa. Now we said when a man believes, Xa umuntu ekholwa, God takes that man's faith uThixo uthatha ke ngokolaa kholo lwalaa mntu and counts that man's faith alubalele as having died with Christ. ngokungathi sefile ke ngoku noKristu. Ibandla likhona? Amen. Jesus. uYesu. Hallelujah. Hallelujah. God takes that man's faith uThixo uthatha olaa kholo lwalo mntu and counts his faith as his identification with Christ in death. alubalele ke ngoku kwisibonakaliso sokuba ufe noKristu. Glory be to Jesus. Amen. God takes that faith uThixo uthatha olaa kholo and counts his faith alubalele olaa kholo as having already been punished for sin. abe ngowosevele kakade seyohlwayiwe sihlwayelwa yisono. Glory be to Jesus. Hallelujah. In the death of Christ. ekufeni kukaKristu. So, it is faith. Ulukholo. Hallelujah.
uvula indlela yethu. We come to God by faith. Siya kuThixo ngokhondo. Abraham is our father of faith. U-Abraham ngutata wethu wokhondo. The Bible says about him, iBhayibheli ithi ngaye, Abraham believed God, u-Abraham wakholwa. and it was accounted to him for righteousness. Kwavele oko kwabhalelwa ekulungiseni bakhe. Glory be to Jesus. Hallelujah. Abraham just believed. U-Abraham wavele wakholwa. Hallelujah. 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 Amen. As the scripture says, Kuba isibhalo sitsho, the man was crucified with Christ. umuntu wabethelelwa noKristu. We are not now crucified with Christ. Asikho ngokubethelelweni noKristu. No, Not we are living with Christ. siphila noKristu. But we were crucified. Kodwa sasibethelwe noKristu. The door we entered through Umnyango sangena ngawo was the death of Christ. kwakukufa kukaKristu. Because we had to go there. Kuba kwakufanelekile siye phaya. Remember what Jesus said. Khumbula uYesu wathini? If anyone will come after me, Ukuba ofuna ukundilandela, that one must deny himself lo makazincame and take up his cross athabathe umnqamlezo wakhe and follow me. andilandele. Hallelujah. The cross is equal to death, and that's it. Umnqamlezo ulinganiselwe nje ukufa kuphelele nje apha. Alibonga igama lenkosi. Amen. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. So God counts uThixo ubalele the believer has already died. uba okholwayo sevele efile. That is why we are the sons of God. Ingakho singabantwana beNkosi. Because we are alive. Kuba siyaphila Because of Jesus Christ. ngaka Kristu. Glory. Amen. Glory. Hallelujah. So Paul says, I have been crucified. ngokuPaul uthi ubethelelwe That is a past tense, bazalwane. kwakulixesha elidlulileyo. The first I Owokuqala umna has been crucified ngokubethelwa with Christ. noYesu Kristu. And now he says, and it is no longer I who live, Akusendimi ke but Christ lives in me. ngokuKristu uphila kubo. Listen to this. Mamela ke oku. And the life that I now live, Ngoku ke ngokubomi engibuphilayo njengakubo. this is the resurrected I now. Ngoku mna wovuko lo. Glory be to Jesus. Hallelujah. I live by faith Ndiphila ngokholo in the Son of God. unyana kaThixo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. What are we about to do? What do we have to do now Ngoku besimele sikwenze ke ngoku. that we are alive in Christ? Wathi okokuba siyaphila kuThixo. The Bible says iBhayibheli ithi we are to walk simele ukuhamba in newness of life. ekubomi obutsha. We are to walk Simele ukuhamba in newness of life. ubutsha ubomi obutsha. Every born again believer Ubonke ozelwe kabutsha is ordered by the scriptures uxelelwa sisibhalo to walk in newness of life. ukuhamba kubomi obutsha. Let's check Romans chapter 6. Masiye kuRomans chapter 6. Glory. Hallelujah. Let's check Romans chapter 6. We don't live by dying. Asiphili ngokufa. No. No. Ngicela ufunde nje mama verse 3, 4, 5 please. Verse 3. Anazi na ukuba thina sonke sabhaptizelwayo kuKristu Yesu sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Ngoko ke sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa ekufeni ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo ngalo uzuko loyise sithi ngokunjalo nathi sihambe sinobomi obutsha. Kuba xa similiselwe kuye ngentsomi yokufa kwakhe somiliselwa kuye nangeyokuvuka kwakhe. Hallelujah. Bakhona bathandekayo. Bakhona bathandekayo. Hallelujah. I'll just read verse 4 and 5.
Ndizafunda ke le verse verse 5. Therefore, we have been crucified with him through baptism into death, so that as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, so we too might walk in newness of life. For if we have become united with him in the likeness of his death, certainly we shall also be in the likeness of his resurrection. Glory be to Jesus. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. God has a purpose of raising a dead man. uThixo unenjongo yokuvusa ofileyo. Hallelujah. Amen. God didn't enjoy just to kill and bury the old man. uThixo zange nje avuyele ukubulala umuntu agcine efile. But his joy Olwakhe is also found in resurrection. luyafumaneka ekuvukeni. Hallelujah. Yes. So we want to walk in the newness of life. Ngoba kumele siyazi kubomi obutsha. So the purpose of God for raising up Ngoba injongo kaThixo yokuvusa us with Christ ukuvusa thina noKristu is dynamic and meaningful. Inamandla futhi inentsingiselo. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Hallelujah. It involves walking in a whole new life. Ijikeleza kanye apha ekuhambeni kubomi obutsha. Glory be to Jesus. Are we not new creations? Asizizwe njengoba izindaba ezitsha. Are we not new creations? Asizizwe na-ke ngoku izindaba ezitsha. So is it really right to have faith in one aspect of Christ's work? Ingaba ke ngoku ikulungile nyani ke ngoku ukuba sibeke ukholo lwethu kwinto enye uThixo uYesu Kristu ayenzileyo Which is death. eyikufa. Do you realize that if your faith is in the death of Christ alone, Ukuqaphele nje uba ukholo lwakho lusekufeni kukaKristu nje you are still at the gate? usesemegethini. Do you realize that? Uke wayiqaphela loo nto? Because Paul says the gospel is Ngoba uPaul uthi indaba ezilungileyo zithi death, ukufa, burial, ukungcwatywa and resurrection. novuko. It doesn't end at death. Ayipheleli ekufeni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now, what is it to walk? Ukuthini ke ngoku ukuhamba? Because the Bible says, Ukuba iBhayibhile ithi so we too might walk in newness of life. uba kufuneka ke ngoku sihambe kubomi obutsha. This is what we must do. Ngoku kufuneka That's verse sikwenze. Walk in newness of life. Hamba kubomi obutsha. Hence I am saying, Uba ndisithi it is a lie ubuxoki that a believer must die to self. ukuba okholwayo makafe kuye. I say a believer, Okholwayo a new creation, isidalwa esitsha doesn't need to die again. akakumelanga aphinde afe kwakhona. The Bible says, iBhayibhile ithi we have passed through death to life. sigqithile ekufeni sangena kubomi. Hallelujah. That's what the Bible says. iBhayibhile leyo esho nje. But the faith of many Kodwa ukholo lwabaninzi is still in the death. sahleli phaya ekufeni. Hallelujah. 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 Glory be to Jesus. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Amen. The Bible says walk in newness of life. iBhayibhile ithi hamba kubomi obutsha. Do you get that? Uyakufumana ngo? Now to walk Ke ngoku kuhamba is to walk. ukuhamba. Amen. To walk Ukuhamba is to walk. ukuhamba. We walk in newness of life. Hamba kubomi obutsha. We walk in the light of Jesus. Hamba ekukhanyeni kwenkosi. We don't walk in darkness. Asihambe We kumnyameni. pass through that. Sidlulile apho.
To walk means Ukuhamba kuthetha ukuthi to walk step by step. ukuhamba kahle kahle, But to walk step by step in the newness of life. kodwa uhambe kahle kahle ebomini obutsha. To walk means Ukuhamba ukuthi to control ukulawula and order our behavior. ukubamba isimilo sethu. Hallelujah. Amen. Now we have to order our behavior Kumele silungelelane isimilo sethu in the newness of life. ekuhambeni kobutsha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. To walk Ukuhamba is to habitually walk in newness of life. ukuba sisiqhelo uhamba kubomi obutsha. This must be our habit Mayibe sisiqhelo to walk in newness of life. ukuhamba kubomi obutsha. Not in the death of Christ. Hayi ekufeni kukaYesu. He has risen. Wavukayo. He has risen. Wavukayo. There is a question Kunombuzo that says we are divorced. How can you divorce Christ ungabohlula njani from the cross? emnqamlezweni? How can you do that? You cannot do that. Awukwazi ukwenza oko. And my dear brother Aaron, Okholwayo engikholwa kunye naye uAaron he says, uthi we have no business separating Christ from the cross. asinanto yakwenza nje ngokwahlula uKristu necross. Christ separated himself from the cross. uYesu wazohlukanisa yena necross. He is now seated at the right hand of the Father. Uhleli ngasekunene kukaThixo. So the question is, who separated Christ? Are we the preachers? Ngumbuzo ke othi kubani owahlula uKristu? Where is Jesus now? Is he at the cross? Ungaba ke ngoku uKristu sesemnqamlezweni. Listen, saints. Mabelani bangcwele. The cross Umnqamlezo is a finished work. umsebenzi ogqityweyo And it worked. yasebenza. Let me repeat. Mandike ndiphinde. The cross Umnqamlezo is a finished work of Christ. umsebenzi ogqityiweyo kaKristu And it worked. and yasebenza. I am saved today Ndisindisiwe namhlanje because the cross worked. kuba umsebenzi uCross yawenza umsebenzi But wakhe. I am not saved by the cross. Andisindiswanga ngumnqamlezo. I am saved by Jesus Christ. Ndisindiswe nguKristu. I am saved by the life Christ is possessing right now. Ndisindiswe ngobomi obuKristu njengangoku Because kuba of the cross. ngenxa yomnqamlezo. Because the door had to be opened. Umnyango wona kwakufuneka uvulekile. Bazalwane, the door had to be opened. Umnyango wona kwakufuneka uvulekile. And the same door is Jesus. Kwakulo mnyango mnye nguKristu. Hallelujah. Jesus is everything. uYesu kuko konke. The same door is Jesus. Lo mnyango mnye nguKristu Because he was my sacrifice. ngoba wayelilo idini lam. He was buried. Wangcwatywa And he rose again wavuka to kwakhona save me. ukusindisa mina. Amen. Hallelujah. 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 I may be staggering. Ngabe ngiyathinthitha. Glory be to Jesus. Amen. Glory be to Jesus. Amen. But I believe the Holy Spirit Kodwa ndiyakholwa uMoya Oyingcwele is helping you to get this message. iyandinceda ukuba niyifumane lo myalezo. Glory. Hallelujah. Glory. Amen. When Jesus died, uYesu Kristu xa afayo he laid aside wabeka bucala. his old life. Ubomi bakhe obudala. Wabeka bucala ubomi bakhe obudala. He laid aside Wabeka bucala his old life. ubomi bakhe obudala. He left it behind Wabeka nje ngasemva when he died. xa afayo. Therefore, when he arose, Ngoku xa avukayo. oh hallelujah, Hallelujah. when he arose, Xa avukayo he took totally a new life, uthathe kakuhle nje kokugqibeleleyo a resurrection life. ubomi bovuko. Amen. Amen. A changed
life. Ubomi obwenziwe kabusha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. It is his new life, Ubomi bakhe obutsha, his changed life, obuguquliweyo, his resurrected life obovuko, that is given unto us. obunikezwe thina. That is why even before he went to the cross, Yingako nangaphambi kokuba aye emnqamlezweni, he said, I am the resurrection uthe uluvuko, and I am the life. uphe ubomi. But he had to go through that cross. Ufana engekayi wabuya He had to go wayifanele uba makaye through that cross, emnqamlezweni, through that tomb. kulo kanye elajwaba. Hallelujah. Amen. So that he becomes to me Ukuze kuma abe a resurrection. luvuko. Glory be to Jesus. Hallelujah. Now we have the resurrection life of Christ. Ngoku sinobomi bovuko bukaKristu. We have a life Sinobomi that knows no death whatsoever. obungazi kwabo kwakufa nje kuphela. We have a glorious life. Sinobomi obuhle. We have abundant life Sinobomi obupheleleyo through Christ who rose from the dead. ovuke ekufeni. Hallelujah. Hallelujah. In the Bible, the word new EBhayibhelini igama elithi ukutsha often carries buthwele an idea of purity. ingcamango yenhlambuluko. When we say we're a new creation, Xa sithi sizidalwa ezitsha, that means a pure creation. leyo inhlambuluko engcwele. Not only purity, but righteousness. Kodwa not nje ubuhle inhlambuluko, kodwa ubulungisa. New carries the idea of righteousness. Igama elithi ubomi obutsha buthwele. Hallelujah. Amen. Ubulungisa. Yes. That is why the Bible says, Yingako iBhayibhile we are the righteousness of God. sibubulungisa bukaThixo. Amen. We, Thina aba, not the dead ones, we nothi who abafileyo, are alive and well. aba baphilileyo kanye We are the righteousness of God. sibubulungisa bukaThixo. The word new Igama elithi ukutsha carries the idea of holiness. buthwele ubungcwele. Hallelujah. Amen. Holiness is not how you dress. Ubungcwele iyo ndlela yokunxiba. Holiness is not just how you speak. Ubungcwele iyo nje kuphela indlela othetha ngayo. But holiness Kodwa ubungcwele is being set apart for God. ukubekelwa bucala uThixo. That is holiness. Bubo ke obo ubungcwele. I am a vessel of God. Sisitya izingcwele zikaThixo. I am a slave of righteousness. Sisicaka sokulungisa. Hallelujah. Amen. The word new Igama elithi ukutsha carries the idea of godliness. buthwele ubuthixo. Amen. Amen. So you are a new creation. Sizidalwa esitsha. When God looks at us, uThixo xa sibheka He sees purity, ubona inhlambuluko, righteousness, ukulungisa, holiness, ubungcwele, godliness. ubuthixo. Amen. Hallelujah. We are here in walking in newness of life. Silapha sihamba ubomi obutsha. We are not walking in death. Asihambi ekufeni. No, Pastor. Hayi bajayeli. No. The believer now, Okholwayo ke ngoku when he comes to Jesus, ayesiza kuKristu. look what he receives. Ujonga ufumana ntoni? He receives a new birth. Ufumana ukuzalwa okutsha. When a believer comes to Jesus, Xa okholwayo esiza kuKristu, he receives a new birth. ufumana nje ukuzalwa kabutsha. He receives a new heart. Ufumana inhliziyo entsha. Because Christ enters the heart of a believer. Kuba uKristu uyayifaka inhliziyo yokholwayo. And that new heart Laa nhliziyo entsha is a divine nature. yimvelo yamazulu. That he, Yes. God enters into the believer's heart uThixo ungena kwinhliziyo yokholwayo at salvation. ekusindisweni.
Glory. Amen. Now the believer becomes now a new creation. Okholwayo ke ngoku abe sisidalwa esitsha. After receiving a new heart, Emva kokuba efumene inhliziyo entsha, you become a new creation. uba sisidalwa esitsha. All the things are passed away. Zonke izinto ezindala zidlule. And behold, all things are becoming new. Konke ke ngoku kuba kutsha. Because we are new men in Christ. Kuba singabantu abatsha. A new man does not die. Umuntu omtsha akafi. That's why he believes in the resurrected Christ. Yingakho ekholwa kuYesu ovumileyo. Hallelujah. A believer becomes now a new man altogether. Umuntu okholwayo ke ngoku vele nje abe sisidalwa esitsha. Hallelujah. I am trying to state that it is a lie Ndizama ke ngoku ukuboniswa ukugxotha. that a believer must die to self. Okholwayo makafe kuye. Because you are a new creation. Kuba ke ngoku sisidalwa esitsha. You are a new creation Sisidalwa esitsha. in Christ Jesus. UKristu Yesu. Hallelujah. God's very purpose of placing us in Christ, uThixo unenjongo yakhe yokusibeka kuKristu. God's very purpose of placing us in the resurrected life of Jesus Injongo kaThixo nje yokusibeka kubomi bovuko bukaKristu is that we might walk ukuba masihambe in Christ, kuKristu. not in his death, Not ekufeni kwakhe, but in his life. kodwa kubomi bakhe. That we must walk soberly. Ngoko masihambe Prepare. We might walk righteously and godly sihambe sinobulungisa sisekuThixweni in this present world. okanye elizweni sikulo. Glory be to Jesus. Hallelujah. Amen. A new man Umuntu omtsha lives a pure, uhlala nje ehlambulukile clean, engcwele. and holy life. Yes. Hallelujah. Amen. So ma-SCC Ngakho ke ma-SCC masisuke ekufeni. masisuke ekufeni. Let us Hallelujah. Let us focus Masike to Jesus, sijonge nje uKristu who is our life. obubomi bethu. Because of time, Ngenxa yexesha let me try to stop here. mandizame ke ukuma apha. We are going to continue next week. Sizoqhubeleka kwiveki ezayo, But it is a lie kodwa bubuxoki that a believer ukuba okholwayo must die makafe to self. kuye. Do you know what the Bible says? Musazi iBhayibhile ithini? Glorify God Zokisa uThixo with your bodies. ngomizimba yenu. Now, if your body, yourself is dead, Ngoku ke xa umzimba wakho ufile, how can you glorify God? uzomzukisa kanjani ubawo? The Bible says iBhayibhile ithi the dead abafile cannot glorify God. akwazi ukuzukisa uThixo. Glorify God Zukisa uThixo in your bodies. apha emzimbeni. Don't you know Anazi na that your bodies kuba imizimba yenu are a living temple of God? ayitempile kaThixo, God lives here. uhlala apha kuthi. How can you kill this now? Uzawubulala kanjani ke ngoba bahlala khona? You know where the problem is? Uyazi ingxaki phi? We are busy preaching the messages from other men Silibele nje ukufundisa imiyalezo esuka kwabanye abantu rather than taking messages from the Word of God. ngaphandle kokuba sithathe nje ilizwi kaThixo linjengoko linjalo. Glory be to Jesus. Hallelujah. That's the problem. Nantso ingxaki. We are believing men Sikholelwa kubantu than the Word of God. ukudlula izwi likaThixo. Very few Christians Bambalwa ke abangamaKristu that can say abangathi the Word of God says. ilizwi likaThixo lithi. Very few. Bambalwa kakhulu. Most Christians are saying, AmaKristu amaninzi athi my pastor says, umfundisi wami uthi, my church says. ibandla lami lithi. Doctrines of men. Iimfundiso zomntu.
Let us come back to the doctrine of Christ. Masibuyele kwimfundiso kaKristu. He is the one Nguye kanye who is calling us unto himself. osibuzela kuye kanye ngqo. No, he is calling us unto himself. Usibizela nje kuye ngokupheleleyo. Let's close by this. Masivale ngoku. We live by faith. Siphila ngokholo. That is, Okukuthi we live by entrusting our lives siphila ngokunikela ngokuthembisa in the Son of God. ngokuthemba uKristu kubomi bethu. That's how we live. Siphila ngolo hlobo. We don't live by placing our faith in the death of Christ. Siphili nje ngokubeka ukholo lwethu ekufeni. That is unscriptural. Kukho kwaseBhayibhileni oko. That is a message from man, Imiyalezo nje usuka emntwini, not from God. usuke kuThixo. Let us all pray. Masithandazeni. Lungile Msindisi. Great is your faithfulness. Great is your faithfulness. Morning by morning, new mercies we see. Yeah. All we have needed, your hand has provided. Your hand has provided. And that provision is Jesus Christ. Is Jesus Christ. Help us, Lord, to live correctly by faith. Correctly by faith. Paul says, the life that I now live in this body, I live by the faith, in the Son of God, who loved me and gave himself. There is a reason of living by faith in the Son of God because of what he did at the cross. But we are not falling in love with what he did. We trust what he did and we glory in what he did. But we believe in Jesus Christ. We believe in Jesus Christ and him alone. And him alone, because he alone is the author and the finisher of the faith. He is the author and the finisher of the belief of the faith system. Lord, I thank you for lifting us out of this miry clay of believing in the death of Christ in just one aspect, but placing our feet on the rock to stand. Hallelujah. Lord, indeed, you have put a song in our hearts, a song of praise. Jesus is alive and well. Jesus lives. We are saved by the life that Jesus possesses now. We are saved by that glorious life. Even Jesus, when he calls us unto himself, because he alone is the resurrection and the life. He alone is the resurrection and the life. Hallelujah. He alone is the resurrection and the life. He alone is the resurrection and the life. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. There is power in that resurrection. There is power. There is power. Give you glory, Lord. Give you glory, Heavenly Father. In the name of the Lord Jesus. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Praise the Lord.